Tangirgo ba? Tangirgo. Tabuk osani jora chela sikla buri sikili rongni tongthonglaimani kulpaya amde hanyo mangpili kasa kasoi phekya norok video ni screen no mangpiliwo nugui mankhana je buri khoroksa sikili musai tongmani dol kwbangma borok biro at biro musai tongnai rokni bisingo no khoroksa chela o burinya jobardasti purbok o burinya motom sui rwmani mangpili nungmani pore norok nukhana gana gini borok kwbangma bwchalajak kebo phano kunu saregya o mangpili nungmani pore khangkai norok tam hwnwi uansuk sanani thangkai omo kaisa molestation che kwlaiu khoroksa bwrwino muti haike jobardasti motom sui kwlangmani tai norok o mangpili nugui mankhana video ni screen no hwngkhakai norok o mangpili nungmani pore je chela sikla buri sikili ba sikla chadorok ni buma buhasong norok nai naibadi je o sani jora rogo muti hai patimungbo patiwi thango social media o video kase phaipro simino tabu video viral ungjak tai norok bo nugui mankhana video ni screen no o mangpili hwngkhakai paithoka amsuk simino chela sikla tongnai buri sikili tongnai rokni buma bufachongno koimung kaisa je norok o samutai rok nanini beroinani hingkai nokni bwsa bwtwino logi tlangai thangdi sachungkai dolok bai tasukok khodi tamni hingkai amtwi hai mangpili kwbangma no kasaui phaio social media rogo.